Bol, aca dhuɔ̈k alɛɛc, ku jɔl a Kuet Malual, ku jɔl a Kuɔl Mayɔm, aca ke leec. Ku cän ke leec, ke wɛ̈t cï kek lu tanathal, ku bï wämän bï puɔ̈l, bï yiëk 2 years, ku cï Mabil Makuei, alɛɛc tën wek apɛi, Nhialic ke wek, kuen ke wïc ku kan kën ke wek piny Mayardit. So acä wïc, yen ë buk röt aa tek, wok aa mïth tiɛm ke, wok aa mïth thiëc, wok aa Mayardit. Message en wïc ba lɛ̈k wek, en wishes yïn Mabil, bɛ̈ny Mabil, congratulations. Alɛɛc tën yïn, but kë wïc ku ba looi this time. Awïc ku bï la kë jɔk ku cök. Acuk lɔ bï wëu aa juaar, cï mën wäär wëu ka ke cï ɣet, ku acï bɛn thök mën ke cïn kë cuk jɔk. This time, lazim bï la kë dhil ku jɔk. Cï mën center dan wäär cuk lueel, anhiar bï a ye lu wok stick with. Because center kën cï mën cï kɔc Arizona cï kek e looi. Acï ke kuɔny mën. Ku acï community South Sudan acï kuɔny ëbën ku jɔl a wuɔt kɔ̈u. So anhiar yïn bɛ̈ny Mabil, wɛ̈t kën kek maktamdu, ba nyaai ke ye message dït tëde pɛi, bï a yen kë lui wok thïn, lan wek kë bï miëth ka kë bï ke kuɔny. Kënë baai, cï cuk center looi, ku bï bei kapath, ka baai cuk kony. Lakin a lok buth pan Muɔnyjäŋ, yes, ë panda. Lakin a mïth tɛ̈tɛ̈n buk ke lok këdë. Mïth ka riääk wɔ cin. So lazim buk la tɛ̈da, tɛ̈ wën ɣok mïth ka piɔ̈ɔ̈c thïn, ala kɔc tɛ̈tɛ̈n aŋic thoŋ Muɔnyjäŋ, ala bï ka bï kek a piɔ̈ɔ̈c thoŋ Muɔnyjäŋ. Ala kɔc röök, cï man nyan kɛ̈ jɔk Deŋ Ajiëŋ, ala bï kɔc bï mïth a piɔ̈ɔ̈c löŋ Nhialic. Lakin ka cïn ka cï lë bï röt looi, të cïn wok aniɛnda, wek Tuic Mayardit. Message kënë aŋic ba nyaai yïn bɛ̈ny Mabil, ke message dït tëde pɛi, wek diäär Tuic, message wën ca lɛ̈k wek, kaman awiëc ba nyaai ke ril apɛi. Yɛn acï puɔ̈u miɛt, Nhialic ke wek, ku cï wok mat ke wek Tuic Mayardit. Mayardit wayee! Mayardit wayee! Ee yen kan kën. Mayardit aril apɛi, ee riɛl tën röör ku nyïïr ku diäär, ala thiëk diäär thiëk yic kaman. Nhialic ke wek. I love you all, Mayardit. Thank you.